Happy birthday, Mads Carol! Unta, tagang gagmayong lawas permi. O, salamat sa imong permi ayuda diri sa mga kada Pasko. O, God bless. Happy birthday. Tagaan ka kag maing lawas. Sama. Isa. Tapos taghapon nga may nagka-full birthday. More blessing. More blessing ko no. Nagagag mayong lawas. Nanani magkamao. Nananing mga tiguang. Happy birthday na. Happy birthday. Happy birthday na lang, Carol. Magkumakakuan sa akong kuan kay busy ma. Birthday. Happy birthday. Ate Carol. Tom, hilak di ay. Happy birthday, the big bag, that tagaan ka. Taas na kabubuhi, Kinabuhi. daghan, Pang blessings. sising, Na maabot umuabot sa imo. sa imo. Salamat kita, Big Big. Salamat kita, Big Big. Happy birthday. Happy birthday. Bye-bye. Happy birthday, Bek. Na daghang pang mga katuigan, mga pagpili kinabuhi. Na malipayon ka karon, nga nagsaulog sa imong natawhan. Salamat sa imong pamilya. Happy birthday. Thank you. Birthday to Big Big. God bless. Good health always. Hi Carol, happy birthday. Enjoy more blessings. And unta kanang habaan pang imo kinabuhi. Malipayong ko sa imo karawan karon. Happy birthday Otro. Happy birthday, Big! Magkasabay na tayo bukas pag-birthday. Dol! Sana makatulong ka na sa amin dito. Okay na. Happy birthday, Big Big! Punta takakak mayong lawas, masamot ka pag mayaman. Pagbuot sa Ginoo. Salamat sa imong kada. Salamat sa kada. December ka natin. Salamat sa panghatag nimo kada December, makasilaw gihapon mi sa imo mga panghatag para sa amo. Kung ang akong masulti, happy birthday na lang sa imo na amang kasalayo. Hello, my dear friend. Distance means nothing when it comes to friendship. Wishing you the happiest birthday ever. Estima husay, sexy lagi hap kita, bisan 14 at aton edad. Happy birthday! Surprise! Happy birthday, Day Color! O, diba? Color. Anyway, happy birthday, Day. More birthdays to come. Wish you all the best. Stay happy and have a good health. Enjoy your day. Miss you.